akuluakulu kumayi kuno takhala Attorney General more than 15 onse amapangidwa blame ndi anthu. Kaleke Nikaphale was waste according to HRDC. Chikosa Silungwe anali useless kwa chakwera. Bagiri Muluzi pa zaka 10 ma Attorney General 5 kumana kuisa makampani aboma 50 plus. So should we blame attorney kapena president? Osachedwa unaitabo Nyirenda 50 billion inaso wako Green Belt, 600 billion Nokma, kusalima sugar, passport, makra, mera, MRA, toolkit, mabilion di matrillion zinaso. 2021 ananda makontrakt asada patsogola anabereka mabilioni wasata yemweyo. Mavuto nsewa ndikupanga blame chakwera. Malamulo amatiuza kuti mphamvu yogula kampani, hotelo kapena mashare ili m'manja mwa cabinet, PPTA komanso privatization commission. Attorney General amangothandizira mpikisano wa contract, koma mphamvu zolowa contract zimakhala ndi executive, PPTA, Director of Public Procurement. 1984 Kamuzu Banda anagulitsa kampani ya mabasi United Transport Malawi ku Stagecoach. Kunabwera ma double decker ambiri ankayesa kuti mabasi wa anali aboma, koma zona zake anali atsamunda ku Scotland. September 1997 Bagiri Muluzi anagula Stagecoach yoduka kwa atsamunda. Tinaona malosi beyond repair. Kodi blame yogula Stagecoach inapita kwa Attorney General kapena president? Osachedwa kunagwidwa Fedeza Butchery. Amalawi anamuchosa chakwera pa 6 September anothapo Nyirenda. Ndelero tikudabwa every blame ikupita kwa Mbeta, a lawyer without professional censor. Malawi Law Society sinampeze milandu. That is a formal stamp of professional integrity. Pa Facebook akunena kuti Frank Mbeta akukuzidwa ndi Katangale, pa Chingerezi alleged. Chichewa tikozonena kuti zopanda umboni. 2019 kunayi mlandu wa chisankho zibani 9 kumaso HRDC amalimba ndi professor. Frank Mbeta amatsogola timu ya maloya a DPP oteteza IPM. 2020 atachoka mboma MCP number plan yofuna kumaliza. Akuti 2015 anabereka ziphuphu kwa MRA. Ndiyebe pozindikira kunena kuti that was politically motivated. Frank Mbeta anapita ku court kukatenga injunction. Ineyo taonani munthu amene amauza boma kuti Mbeta amachita corruption anali member wa MCP. Wilson Baxter Upindi chakwera wakhala kubugwisa ntchito zaka 5 pozuza akuluakulu a DPP. Poyamba anali mboni ya boma pa nkhani ya Namalunga. From there Peter Mukito, Rosa Mbirizi anabadwira ku Yudeya mu nthawi yakuti boma la tsiku limenelo linali boma loyipa la Katangale. Mwachisanzo Cement Gate, Wilson Baxter Upindi anali mboni yaikulu. By March 2025 he was still looking for evidence. Court inampasa mwayi apereke umboni. Analephera for 5 years. And this is the same guy akuchita claim kumanya kuti Frank Mbeta was corrupt. Ndiye timanya kuti alleged is not an evidence. Frank Mbeta Attorney General yamba kupakidwa matope kumayiko. Akuluakulu boma silingagule banki chifukwa cha Mbeta. If there is a problem tipange blame the whole system. Osachedwa president anapanga cancel 5 billion contract kwa MRA. Palibe ananena kuti Frank Mbeta wachita zinthu zabwino. Everybody was praising the president. Ndelero tikudabwa kukufuna kugwidwa banki and some people are blaming single person. Decisions are made by many. PPTA, Privatization Commission and even executive. Then kulakwa munthu kumena kuti ayi Frank Mbeta afuna kugula banki. Akuluakulu malamulo a dziko lino amena kuti chilichonse chokhuza misonkho chimadzera ku PPTA. Afuna kugula katundu aboma kudzera ku misonkho, PPTA must be there. Akufuna kugula company, hotelo,
mashare PPDA Privatization Commission, nduna ya boma, executive director of public procurement, osewa makhala menemu. Kodi Frank Mbeta akupangidwa blame fajani? Munthu ameneyu anafera Malawi 2019. Tikumbukire zimenezi. Amateteza APM Victory nthawi imeneyo. Ataluza 2020 kubwera chabwera. MCP yakhala kumulondalonda. The alleged corruption imene kunenedwa inatuka 2021 inali njira imodzi yofuna kumaliza. Ndetu kudabwa akakubwera kumene kuti iwe Franklin Mbeta akuti unakhuzidwa ndi katangale ubwerebwera wayankhulepo. Alankhule chani? Osauza polisi kapena ICP amange. You can tell them ngati kuli mlandu that alleged corruption mwauza ICP amange Frank Mbeta. Osati muzimuchira force munthu osalakwa. Frank Mbeta atabwera ali mwankhulepo. Nkhani mwayambisa nokha. Auze na ICP amange Frank Mbeta. It's simple as ABCD. Wina sanga ngodzuka lero ndikumana kuti akulu inu mumadya matewera. Nde mubwere munene poyera. Iye ndi amene akudziwa kuti timadya matewera. So he has to prove. Akuti ayi takuonani mukudya nyama ya galu. Mubwere poyera mufotokoze. Iwe ndi amene waona. Give a proof. Anthu akunokuma omwe apanga zinthu zosokoneza mafuta awa niwadziwa. Ndipo akudziwa kale kuti potazisa nkusabata Malawi ntchito zawo zikhala zitatha. Chifukwa chomwe apangachi mchipongwe palipose pamene pali sentence andi palembedwa kuti alleged ndekuti munthuyo akungoganiziridwa. There is no proof. Palibe umboni. Chofunika kwambiri mubwerese umboni. Frank Mbeta anachita corruption. Bring an evidence. 2021 up to 2025 Malawi Congress Party yamanga akuluakulu ochuka kwambiri a DPP without evidence. Lero anthu akulimbana ndi Frank Mbeta nkhani yake ndi Attorney General akufuna president akuye amuchose pampando. Akuluakulu, history is the best teacher.